Хәерле кич, хөрмәтле дуслар! Бишбүләк районының башкорт авылдары хакында һүз сыкканда, Дим буендагы авылдарды гына телгә алалар. Әмма Ык елгаһы башында утырган борынгы авылдарның халкы ла үзләренең башкорт икәнен таный. Унөченче быуат аҙағында Алтын Урда тарҡалғас, башҡорт ерҙәре Ҡазан, Себер, Нуғай ханлыҡтарына бүленә. 300 йылға яҡын Нуғай ханлығына буйһонған Мең ырыуы рус дәүләтенә ҡушылыу юлын һайлай. 16-нсы быуат уртаһында Мең ырыуы башлығы Кәнзәфәр бей Аҡ батшаға бара. Ул Дим буйындағы ерҙәрҙе аҫабалыҡ грамотаһы алып ҡайта. Ә Ыҡ йылғаһы буйҙары башына алып тамағына тиклем Ҡыр Йылан ырыуының аҫаба ерҙәре. Ҡыр Йылан ырыуы халҡы Ҡазан ханлығына яһаҡ түләй, яу саба, мал-бал етештерә. Бөгөн Мең башҡорттары биләмәләренә күрше Ҡыр Йылан ҡәбиләһе башҡорттарының Яңы Биктәш ауылы тарихы менән таныштырмаҡсыбыҙ. Бишбүләк районының башкорт авылдары: Азнай, Ает, Акъяр, Биккол, Дүсән, Исәкәй, Елболактамак, Күсәй, Канакай, Каскын, Морадым, Тукай, Тулыбай, Яңа Биктәш. Бишбүләк районының Сухореченский авыл советына караган Яңы Биктәш авылы Ык елгаһы башындагы башкорт авылдарының береһе. Ык елгаһының һул ягында утырган борынгы Биктәш авылын хәҙер Башкорт урамы дип хәтерләйҙәр. Борынгы Биктәш авылының Ык башы тигән атамаһы ла булган. Архив документларын өйрәнгәннән соң, авыл картлары белән байтак кына сөйләшкәннән соң инде, бу авылның исеме, аның килеп чыгышы, кайдан килеп чыккан, кемнәр яшәгән, нинди урында яшәгәннәрен бераз төшендем инде мин. Менә бу архив документларга караганда, безнең Яңа Биктәш авылы Бишбүләк районы биләмәсендә иң беренче авылларның берсе булып китә. 1000 Бишбүләк районына ул 17 гасыр башыннан аның территориясенә күченеп халыклар утыра башлый. Менә шуларның иң беренчесе архивта документта телгә алына Мостафа скобка эчендә Яңа Биктәш дигән авыл. Хәзер инде өйрәнә торгач, тикшеренә торгачтын белдек инде безнең Яңа Биктәш авылы шушы Ык елгасы буена, уң ярның сул ягына иң башта башкортлар күчеп килгәннәр. Тамьян дигән авылдан. Тамьян дигән авылдан башка авыллардан да булган инде ул. Ну, күбрәге инде шул авылдан күчеп килгәннәр. Меңле ыруыннан була башкортлар. Шулай итеп авыл барлыкка килә инде. Безнең Биктәш урыны бик күңелле, урманлы, җәнлекләргә бик бай була инде ул. Менә сөйлиләр, аюлар да бар иде дип. Менә монда бер кул инде, аю качкан кул дип атала безнең. Ык елгасы бик киң, матур елга булган, балыкка бай, тирәнлеге 5-7 метрга җитә дип алына Аксакованың метеостанция данныйларын алдым инде мин аның шунда инде. Киңлеге 15-25 метр булган инде. Менә шушындый җирне яратып инде башкортлар күчеп килгәннәр. Авылга нигеҙ һалыусы Биктәш Биктәев Ҡыр Йылан олосоноң аҫаба башҡорто һәм уҡымышлы мулла була. Шуға күрә лә ауыл ҙур мәсетле булған. Биктәш мулла ауылға күскенселәрҙе лә ҡабул иткән, улар менән килешеүҙәр төҙөгән. Биктәш бит 1600 елда. Ә ул авыллар уже, например, Морадым авылы ул 1760 елда, Исакай авылы 1730 елда. То есть бездән соң уже 130 ел соң утырганнар алар, күчеп киткәннәр. Например, Морадымга безнең авылдан 10 һәм артыграк кеше күчеп утырган хуҗалык. Ошаткан или агай-энесе белән шунда күчеп утырган инде. Ә авылның тагын 20 хуҗалыгы киткәннәр Бәләбәй районына, тагын менә шундый ни бар инде. Авыл халкы белә, безнең менә Ык елгасының сул ягы башкорт ягы дип атала. Бөтен авыл кешеләре бөтенесе беләләр аны. Кайсы якта башкорт ягы? Тиякта булган Ык елгасының сул ягында башкортлар яшәгән. Анда башкорт кешеләре арасында бик күренекле генә, ну, заманына карата инде муллалар булган. Алар инде халыкны дин ягыннан өйрәтү ягына, алар анда бер мәчет булган башкорт ягында, зур гына шундый урам булган инде. Бу якта безнең барыбер башкортның элекке башкортлардан калган, ата-бабадан калган яшьләр бу якка күчеп утырды инде. Менә бу дугайлар сазлыклы булганнар, әрәмәлек булганнар, утыру өчен уңайсыз булганнар. Ну, соңа табан инде җир уңдырышлы җирләр кирәк булган бит инде. Менә 1800 нче, 896 нчы елларга караганда уже безнең авылда игенчелек белән шөгыльләнә башлаганнар. Анда малчылык, игенчелек, умарта тоту, Менә шуның кебек һөнәр белән шөгыльләнгәннәр. Моңа инде яхшырак урын кирәк булгандыр инде, күрәсең, менә шундый җир чәчәрдәй, бәрәңге утыртырдай, мал тотардай көтүлекле урыннар. Күчкәннәр икенче якка. Ыкның уң ягына күчеп, анда да әле яр кырыена бик утырмаганнар, читкә китеп утырганнар, корырак җиргә. Бишбүләк районының Яңа Бикташ авылына Кыр елан ыруы башкортлары нигез салган. Гүзәл табигатьле Ык елгаһы үрендә төякләнергә омтылучылар күп була. Биктәш мулла 1782 нче елда Вятка ягынан килгән гаиләләргә, Силәбе өязе Кара Табын олысынан килгән башкортларга ла ер бүлеп бирә, иген сәсергә, урман кыркырга, бесән сабырга рөхсәт итеп килешү төзи. Тик Олыташ асты дигән төбәккә генә барырга рөхсәт итмәй. Мостафа Хатылганов дигән кешегә лә ер бирелә. Уның артынан күп халык килеп урынлаша һәм авыл бер осыр Мостафа авылы дип йөретелә. Төп авылга нигез һалган кешенең, Биктәштең исемен яңыртып, бөгенге авыл Яңы Биктәш дип атала. Тарихка бәйле менә безнең әүлия кабере диләр инде. Халык мин белә белгәннән бирле шул кабер Бар инде безнең әүлия кабер. Элекке борынгы кешеләр аны казып алып караганнар. Караганнар, бу бер сугышчан җитәкче булган инде ул. Вот. Бөтен үзенең боевой снаряжениесе белән күмелгән ди инде. Кылычы да шунда, киемнәре дә шунда, сары сакаллы, олпат кына кеше булган инде ул. Вот. Яңадан кире күмгәннәр. Ул безнең изге урын санала инде. Халык чирләсә, үзенә шунда Менеп, үзенә дава эзли инде. Аннан олылар әйтәләр, ди, менә әүлия кабере безнең авылны бәла-казадан саклый, дип. Әйтәләр, ди, менә күрше авылларда давыл фәләнчә өйне куптарып алып киткән, ә менә Биктәш тыныч калды, безне әүлия саклый, дип әйтәләр инде. Шуннан соң шул тау турыннан гына чишмә чыга инде. Халык гомер буена шул яклар инде шуннан су алдылар. Ханай бабай дигән бабай инде Агач утырткан бер малае тугач моннан инде бер истәлеккә. Шул агач үсеп, аңа хәзер бер 200 еллап артык булмаса инде, бик юан гына агач ул шундый. Авылга килгән кунаклар инде вот шуңа барып фотога төшереп, шуны истәлеккә алып китәләр инде үзләренә. Әүлия кабере безнең саклана инде ул, изге урын булып саклана. Яңы Биктәш мәктәбенең музее бик бай. Авыл китапханаһынан китап укучылар өделмәй. Яңы Биктәштән сыккан күренекле хәрбиләр, мәгариф, сәнәгать кешеләре араһында Үзбәкстанда финанс министры булып эшләгән Галимьян Шафиков, Фирганә калаһы прокуроры Гумәр Латыповтар бар. Уның улы Нурали Латыпов Что, где, когда телевизион уены аша бөтә илгә танылды. Безнең авылдан чыккан күренекле генә язучыларыбыз бар. Менә Әхмәтшин Габдулла Габдрахман улы инде, ул шушы авылдан чыккан, башкорт ягыннан инде. Аның торган ягы башкорт урамында иде. Аннан соң монда дүрт класс бетергән, ул чагында дүрт класс булган инде. Аннан соң менә Исламбахтага барып укып, аннан газеталарда эшләп, журналист, язучы, драматург булып китте инде ул. Аның Тальян гармун дигән пьесасы менә бөтен Башкортстанны яңгыратып йөрде бит инде, бик шундый үзенчәлекле пьеса, матур пьеса булды инде. Аның менә шушы шушы авылда яшәгән, шушындагы кешеләр турында язылган инде ул пьесада. Безнең якташлар арасында күп кенә районда эшләгән мәктәп директорлары бар инде. Бик күп кенә кешеләребез район чемпионы булып орденнар алган кешеләребез бар. Дояркалар арасында бер алты доярка бар безнең орден алган. Бик алдынгы механизаторларыбыз бар, күренекле шундый. Озак еллар эшләгән, район чемпионнары булган шушындый комбайнерларыбыз, трактористларыбыз бар, механизаторларыбыз бар. Бишбүләк районының Яңа Биктәш авылында Кыр елан ыруы башкортлары яшәй. Яңы Биктәш авылы халкы 1834 нче елгы, 1859 нчы, 1870 нче елдардагы халык исәбен алу мәгълүматларында башкорт һәм кермешәк башкорт припущенниклары дип исәпләнә. Әмма 1920 нче елда халыктың исәбен һәм милләтен күрәләтә бозып күрһәтү башлана. Быуаттар буе башкорт булып яшәгән авыл халкы татар дип теркәлә. Авылда быгаса башкорт теле укытылмаган. Бүгенге Яңы Биктәштә яшәгән 400 ләп кешенең яртыһы үзләренең башкорт икәнен белә һәм таный. Башкорт булам мин. Картәсәемнең атай, ата ягы Меңлегә керә. Ә минем бу әсәсе ягы Догматыга керә диде. Морадым Исакыйлар, Исламбахтылар, болар барыбер башкорт авыллары. Шушы безнең картәтәемнәр килгән, аталары килгән чорда килгән инде алар, бу авыллар барыбер. Мәчет кырында бер бәләкәй генә мәдрәсәләре бар иде, мин белгәндә. Муллалар шушы авылныкылар. Аның күбесе шул репрессиядә китте шул инде. Бәләбәй яклары да действительно кыр еланы ыруы яшәгән. Без Тамьяннан килгәчтән инде шул Меңле ыруына кагылабыз. Үзебезнең дә безнең сөйләшү татарча түгел. Менә Дим буе башкортлары бит инде атай, инәем дип сөйлиләр инде. Менә шулай итеп сөйлиләр безнең. Менә әти минем үзем шулай әтәй, инәй дип йөридер инде. Башкорт инде ул, башкортлар инде шуннан калган. Шул буталыбрак ниткән инде. Киткән сөйләшү. Аннан уку да бит инде элек татар телендә булды инде. Әлифба Казаннан чыккан, татар теленә чыккан китап бит инде. Шулай өйрәнеп киттек. Башкортча укыту юк инде элек. Менә хәзер башкортча өйрәнә инде балалар, өйрәнәләр, укыталар. Менә шулай иттереп үзебезнең нәселне, ыруны дигән кебек өйрәнәләр, төшенәләр, югалтмыйлар. Менә шуны әйтәсем килә инде минем. Авыл әле яшәячәк дип уйлыйм, мәктәп яшәячәк дип уйлыйм мин. Рим Яңгужиндың Башкорт кабиләләре тарихынан китабында ошондай юлдар бар. Елан башкортлары Башкортостандың рус дәүләтенә кушылу хәрәкәтендә туранан-тура катнаша. Төньяк көнбайыш башкортлары араһында еландар да үз ерен, телен, гореф-гадәтен, динен яклап, колониаль һәм милли изүгә каршы торган һәм унҗиденче, унһигеҙенсе быуаттағы башҡорт хәрәкәттәрендә актив ҡатнашҡан, баш күтәреүселәрҙең ҙур өлөшөн алып торған. Улар үҙҙәренең башҡорт булыуҙары менән һәр саҡ ғорурланған. Бишбүләк районының башҡорт ауылдары: Аҙнай, Айыт, Аҡъяр, Бикҡол, Дүсән, Иҫәкәй, Йылболаҡтамаҡ, Күсәй, Ҡанаҡай, Ҡасҡын, Мораҙым, Туҡай, Тулыбай, Яңы Биктәш. Хөрмәтле дуҫтар, егерменсе быуат башында Башҡорт автономия республикаһын төҙөү өсөн милли хәрәкәт башлана. Бәләбәй өйәҙендә бүленеп ҡалған 17 башҡорт олосы 1917 йылда икенсе бөтә башҡорт съездына мөрәжәғәт итә. Улар үҙҙәрен Башҡорт республикаһы составына индереүҙе һорай. Әммә күп башҡорт ауылдары шул мәлдә тарихи Башҡортостан сиктәренән ситтә тороп ҡала. Был ваҡиғалар Ыҡ йылғаһы башында урынлашҡан башҡорт ауылдарына ла ҡағыла. Ул тарих тураһында беҙ киләһе тапшырыуҙа һөйләрбеҙ. Һау булығыҙ!